Ibá APN Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 16 tarík Ogost 2018, bicibbar. Aijjar hóboror headline. Facebookore estemal gorí Rohingyar kélaf loufálla de hotá ókkol share gorédde híinor babote Reuters Newsor noiya report. Arkanor maré sáik goríbar commission banaiyé dé híbar member ókkol Bormát zai state councillor loi mocora. Arkanor razdán Aikkafor maré security barái diyé hókumotor zimmadar ókkolé. Cómola dá fuaindór maa ókkolóre modot gorédde híinottún thiañ usúl gorér farar zimmadar ókkolé. Hóboror details. Bormár maré koumiyot raké dé Mog ókkol, hókumotor zimmadar ókkol ar kessú thuor ókkol miliyóre ziín néki Rohingya ókkol asé hítararé Arkanottún sáf gorí fúrai felíbolla buli hoiyóre Facebookore estemal goríyoré loufálla de hotá ókkol ziín néki Bormár decítta ókkol asé hítarar hañsé share gorédde híinor noiya report uggúa goto hailla Reuters Newsottún niyalai diyé dé hían zana giyé. Ar report híbar maré 1000 foijjonto Facebookor accountor torfóttún Rohingyar kélafot dá ar ziín néki Bormár maré Musolman ókkol asé hítarar kélaf hóraf hotá ókkol loufálla de héndilla hotá ókkol share gorónor zoriya ziín néki Buddhist dórmo ókkol asé hítararé Rohingya ókkolóre dá ar Bormár bútore asé dé Musolman ókkolóre ducmon banaiyé dé hían tarár reportottún zana zar. Ar héndilla ziín néki Musolman ókkol asé hítararé hás gorí ziín néki Bormár thuor ókkolór dá ar Buddhist dórmo ókkol mane dé hítara kolá buli hoiyóre dhakiyóre ar kolá híinoré sáf goríyoré Bormáttún fúrai felí kolá sára dec bana foribó. Ar ossé zodi taráre decór bútore raké dóite gile tará nize baze hókumot goríbolla añárár fiçór uore bela faibó buli hoiyóre héndilla post ókkol lekónor zoriya ziín néki Bormár decítta decóre ador goré dé decítta ókkol asé hítarattún ziín néki Musolman ókkolór dá Rohingya ókkol asé hítarallá naforot foida ói giyé goi dé héndilla dahá zar. Ar ziín néki Rohingya ókkolór dá Musolman ókkol Bormár bútore asé hítararé bicí noforotor nozore sá. Ar ziín néki Buddhist thuor ókkol asé hítara yó Rohingya ókkolóre dá Musolman ókkolóre maró dóite gile tuáñra joldittú joldi jonnotot zai faribá. Aró héndilla becá-becí Facebook ókkolór maré 2013 maré, 2012 maré kessú koumiyot raké dé Buddhist ókkolé post goijjé dé hondilla hoilé ziín néki ekkada hotelor advertising diyé fán goríyoré hoiyé dé hondilla hoilé Rohingyar gusso endilla yá, Rohingya ókkol endilla yá, itarár gusso háile bicí moza. Ar ziín néki Rohingya ókkol asé hítararé decóttun sárai faredde óite gile añárár kamiyabi. Ar Rohingya ókkolóre endilla gorí mara foribó dé zendilla néki Hitlare Jewish ókkolóre maijjíl dé héndilla torika ókkol banaiyóre Rohingya ókkolóre Arkanottún sáf gorí fela foribó buli hoiyóre kessú koumiyot raké dé Buddhist ókkolé uggúa project loiyóre héndilla loufálla de hotá ókkol Bormá agagura Facebookor torfóttún group banai banaiyóre share gorónor zoriya ziín néki Musolmanor dá Rohingya ókkol asé hítara Bormár decítta ókkolór ducmon boni giyé goi. Ar ziín néki Rohingyar dá Musolman ókkol asé hítararé Bormár decítta noó buli hoiyóre buzédde héndilla yó dahá zar. Ar héndilla becá-becí Facebookor maré leikké dé ziín néki Arkanor maré asé dé Bangali kolá ókkol, kuñir ókkol ar hítara añárár decóre, añárár faníre, añárár zagaré háiyoré añáráre attack goríbolla moka goríbo, hítararé sáf goríyoré añárár decóttun, añárár zagattún borbad de félo buli hoiyóre héndilla post ókkol tulónor zoriya ziín néki Arkanor maré Mog ókkol asé ar ziín néki military ókkol asé hítara ettorfiya Rohingya ókkolóre zulúm goríyoré Rohingya ókkolóre Arkanottún Rohingya sára zaga banaibólla kucíc goijjé dé héndilla dahá zar. Ar héndilla Rohingya ókkolóre genocide gorónor maré Facebookoró át asé buli hoiyóre Facebookoré zibáye néki banaiyé Mark Zuckerberg hoóde híbaré Amerikar kessú senator ókkolé fusár loiyé dé héçe ziín néki Bormár maré hate speech ókkol de híinoré Bormisor leké dé híanolla híinoré amotto basa biyan goillé arek dhilla maáni uçé dé híanor maré añára hórai nofarir híanor maré joldittú joldi Bormis becá-becí mahér asé dé héndilla kessú saisoijja ókkol añára Facebookor kompanir torfóttun rakíyum buli hoiyé. Ar ziín tará néki héndilla hate speech ókkol leké ar héndilla share goré hítarattún ziín néki leikké híinoré haçi féla zaibou buli hoiyóre Facebook banaiyé dé Mark Zuckerberg hoó dé híbaye hoóil dé asé, kintu aij foijjonto ziín néki Bormár zalem militeri ókkolor dá ar koumiyot raké dé Buddhist ókkol hítara Ruáingga ókkolor dá ziín néki Musolman ókkol asé hítarar hélaf hate speech ókkol leká bondó nógoré ar Facebookor torfóttuno bon gorí nofaré buli hoiyóre Reuters Newsottún 1000 foijjonto héndilla hate speech ókkol diyé dé híinoré goto hailla ekkán riport niyalaiyé dé héttun zana giyé. Héndilla Arkanor mazé ziín néki Bormár zalem militeri ókkol asé hítarar dá ziín néki lokal Mog ókkol training diya asé hítara Ruáingga ókkolóre insán nogoré dé héndilla zulúm ókkol gorí becá bicí Ruáingga ókkolóre mari félaiyé ar becá bicí fara ókkol sáf gorí borbad de félaiyé dé héndilla asé. Ar lakálaki Ruáingga ókkol Bangladecór mazé bolazuri fargarái diyé dé híinoré dec bidecór precaror zoriya sáik goríbolla buli hoiyóre duniyaré daháibolla uggúa komicon banaiyé, decór bútottu duizon loi, bidecóttu duizon loiyóre. Ar bidecót duizon asé dé hítara goto hailla Bormár mazé zaiyóre ziín néki foreign minister ofisor zimmadar ókkol asé hítarar loi dá zibá néki Bormár state councillor Daw Aung San Suu Kyi asé híbar loi dolo óiyoré Arkanor mazé sáik goríbar babote mocowara ókkol goijjé dé hían hóbor faa giyé. Ar hítara dunízonoré airportor mazé nitoi giyé dé state councillor ofisottún U Aung Thaung Htay hoó dé híbaye midiya ókkolóre hoiyé dé hondilla hoilé añára joldittú joldi Arkanor mazé sáik goríbolla toiyari gorír ar híanor mazé zibá néki Bormár state councillor asé híbar loiyóre dolo óiyoré ham ókkol hotodinor lóti cúru goríbo, hondilla gorí goríbo, ar hoddúr goríyoré gorí zaibo, híinor babote mocowara ókkol goijjé buli hoiyé. Ar komicon híbar chairman zibá néki Filipinor 2 lombor ambassador Rosario Manalo hoó dé híba Aung San Suu Kyi loiyóre hamor babote malumat gorí baade midiya ókkolór muúntu cúde híbaye boyan ókkol dibo buli hoiyóre Bormár Irrawaddy Newsottún leikké dé héttun zana giyé. Ar héndilla zibá néki Bangladecór torfóttun 15 zoinna uggúa Bormár mazé delegation giyé hálot ókkol malumat goittó giyé híbaye yó honókkada kamiyab goríyoré aái faijjé dé héndilla dahá noza, kiyólla hoilé aró ziín néki Ruáingga ókkolóre Bangladecór mazé sára diyé hítararé Bormár decítta ókkol bolazuri fargará diyé dé hítara buli hoiyóre Bangladecór hókumotor dá UNHCR miliyóre taráre ekkán foriso diyé dé híanor mazé ziyán néki Bormár decítta buli hoiyóre leikké dé híanoré haçi félaiyóre cúde Arkanottún besára óiyoré Bangladecór mazé zaiyóre sára loiyé dé héndilla manúic buli hoiyóre lekíbolla Bormár hókumotor torfóttun dorhás goijjé dé híanoré Bangladecór hókumote kobul goijjé dé hían dahá zar. Ar héndilla Bormár hókumote ziín néki Ruáingga ókkol Bormáttun aiyóre Bangladecór mazé sára loiyé hítararé Bormár decítta nohoibólla maná gorér ar ziyán néki Arkan asé hían Bormár hókumotor bútore nái fénlla héndilla goríyoré Bormár hókumotor torfóttun elan gorér, kintu osóddi Bormár hókumote Ruáingga ókkolóre Bormár decítta hoití inkar gorédde óite gile ziín néki Ruáingga ókkol asé hítararé Bormár hókumotor torfóttun hókumot goríbolla honó ejazot nái. Kiyólla hoilé Ruáingga ókkolóre Bormár decítta hoói nofarédde óite gile Ruáingga ókkol cúde Arkanor hénkorí osóddi Ruáingga ókkol Arkanor ódde óite gile Ruáingga ókkolóre Arkan de féla foribó. Kintu Bormár hókumote hoití tará Arkanottún Bangladecór mazé zaiyóre sára loiyé dé, kintu Bormár decítta noó buli hoiyé. Héndilla óile Bormár hókumote saádde ziyán néki Arkan asé hían Bormár hókumot noó fánlan héndilla mikká maiyó buzá aiyé, kintu Bormár hókumote ziín néki Ruáingga ókkol asé hítararé Ruáingga nam nodoríbolla Bangladecór hókumotoré precar dedde híinoré yó Bangladecór hókumote mani lodde híano dahá zar. Kiyólla hoilé Bangladecór hókumot ó Bormár hókumot loi mili giyé goi dé hían dahá zar. Ar héndilla insánor hókolla buliyóre ziín néki international NGO ókkol asé hítara Ruáinggar sóbut fottor loiyóre riport ókkol niyalai diyé dé híanolla buliyóre Bormár hókumotor torfóttun kessú activist ókkole ziín néki bidecór NGO ókkol asé hítara yó ARSA loi miliyóre Ruáingga loi miliyóre ham gorér buli hoiyóre héndilla riport ókkol niyaladde héndilla yó dahá zar. Ar héndilla ziín néki Arkanor mazé Bormár hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara din bodin Ruáingga ókkolóre ziín néki Arkanor bútore decítta ókkol asé, hítararé tokolif dibolla kucíc gorédde héndilla dahá zar. Ar héndilla Arkanor razdán ziyán niki Aikkaf asé híyanot mariyó becá-becí samana loiyóre, militarir throk ókkol loiyóre Aikkaf thon hoóde híyanot mare gúrafira gorédde híyan hóbor faa giyé. Ar héndilla yar age ziín niki Arkanor bútore fulic ókkol asé hítara e hátkana fara fara gúrafira goittó dé, kintu ehón ziín niki militari ókkol asé hítara yó furafur laráir átiyar ókkol fursak gorí garí mare bóriyóre thon agagura gúrafira gorédde híyanolla buliyóre ziín niki decítta Arkanor bútore asé hítara becá-becí ocánti dahá zar. Ar ziín niki Mongdu, Butidong, Ratidong asé héçe yó militari, fulic, necasong héndilla ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé hítararé bec goríyoré nizai diyé dé híyan zana giyé. Ar híbinor baabute zibá niki Arkanor Yemuji Om Yemu hoóde híbaye hoóde goto bosór 25 Ogosot mariyó endilla ziín niki bordaror hañsat mare fulic fous ókkol asé híinot mare ar decóttun aiyóre etek goijjé héndilla ek bosór furaiyóre Mongdu, Butidong, Ratidong mare goliyóre boum ókkol fúçaibou dé híyanolla buliyóre ocánti óiyoré añára endilla sikiuriti ókkol barái diyí buli hoiyóre midiya ókkoloré hoiyé dé híyan zana giyé. Aró híte hoiyé dé ziín niki bidecór torfóttun Bormar hókumotor uore hámla goríbolla kucíc gorér hítara ziín niki bordaror hañsar síyolor girá asé híinor hañsa hañsa aiccé dé héndilla hóbor faa giyé híyanolla buliyóre ziín niki bordar gard fulic ókkolor dá militari ókkol ar fulic ókkol asé dé hítararé faára thaith gorí diya giyé buli hoiyóre hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla ziín niki Bangladecór dá Bormar bordar gard fulic ókkol asé hítara yó goto foóru 11 zon 11 zon goríyoré háindi diyoré faára dedde híyano hóbor faa giyé. Ar ziín niki Bormar dá Bangladecór fanir bordar gard fulic ókkol asé hítara yó háindi diyoré faára dedde híyan hóbor faa giyé. Ar faára dibar cómmare 2 gónta baade baade duní thime dolo óiyoré mocora ókkol gorédde híyano zana giyé. Ar ehón ze Rohingya gín niki Arkanor bútore asé, hítararé yó ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, hítara yó becá-becí zulum gorér. Ar ziín niki farar zimmadar ókkol asé, hítararé yó honókkada modot todot goittó dilé yó hítara híinoré yó nodiyoré háfeledde héndilla dahá zar. Ar héndilla dibolla mouka óile yó taráttun thiañ foicá usul gorédde héndilla dahá zar. Héndilla Butidong thounor Copiyuta Tekemfara hoóde híyanor zimmadar Abdur Rohim, bafor nam Abdur Cofi, 35 bosór. Híba dá fara híyanor Raimu Yusuf, bafor nam Muhammod Hacim, 26 bosór. Hítara duní zon miliyóre ziín niki farar mare cómola maiyafuain ókkolor dá ar ziín niki gurafuaindór maa ókkol hítararé kessú dec bidecór torfóttun modot gorédde híinor baabute sarán goríbolla farar mare sarán goittó giyé dé héçe ekzonottún 10,000 thiañ dóre thiañ tuillé dé híyan hóbor faa giyé. Ar héndilla thiañ noditó saádde óite gile tarár sarángoré nogoríyoré zaibolla kucíc gorédde híyano hóbor faa giyé. Kintu ziín niki héndilla thiañ foicá modot goríbolla saráng gorér híinor mare ziín niki fuaindór óiye dé saráng asé, ar boc ókkol ar ziín niki dabai mare dé dukin ókkol asé, híin loiyóre dá óicoiyum yúmor mare zaiyoré saráng diya foré. Ar saráng híinoré miyune óicoiyumor héçe za, miyune óicoiyumottún pine óicoiye uzi thanar mare zaiyoré sáik gorí baade ziínoré cúndor gorí faa hítararé thiañ foicá modot goré, ar zen tarár niki cúndor gorí nofaa hítararé fe gorí féle. Ar hédun basíyoré aái baade yó ziín niki cómola maiyafuain ar gurafuaindór maa ókkoloré thiañ foicá dedde híinottún ammotto farar óicoiyum yúmottún hítararé forók gorí félaiyé, 3 maccá, 8 maccá, 6 maccá buli hoiyóre forók gorí baade tarálla 90,000 thiañ dóre thiañ diyé, kessúre 70,000 diyé, ar kessúre 60,000 diyóre taráttun sáin fottór ókkol loiyóre taráre duñrai diyé, ya arekbar dibolla hókumotor torfóttun saráng gorá baade héçe yó taráttun 10,000 thiañ dóre thiañ foicá usul goijjé dé híyan farattún kessú maincé APN or mare hóbor zanaiyé. Añárar hóbor gín saiyó dé híyanolla becá becí cúkuriya. Añárar hóbor muúntu saité mone hoó dé óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honókkada golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.